Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Grønlandsbanken Senior GM 2022 assammik arsarluni inersimasut pissartanngorniunneranni ullup maannamut aallartilernerani pissanganartorujussuarmik inissisimasoqarpoq. Una unammineq aallartilersoq malinnaaffigiinnarput Nuuk Nuumminngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq pointigut naligiipput, taamaattumillu uani unamminermi pointinnattut ullut tulliuttut ingerlanissaannut inissisimanissaat pissanganartorujussuarmik inissittussaavoq. Angutit pointigut inissisimanerat takulaariarutsigu. Tassa unamminerit marluk pereerneranni GSS siuartuuvoq, Nagdlunguaq pingasoriarluni unammereerluni tullersortaavoq, taakku tamarmik sisamanik pointeqarput. Taava uku unammilersut nikingalaannguarput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma Nuuk tamarmik marlunnik pointeqarput. Taamaattorli isertitat isertitsiffigineqarnerillu nikingassutaat nioqqutaralugu Aqissiaq Nuumminngaanniit siuarsimanerulaarluni, iligiit suli maanna pointinnanngillat. Aputsiaq, una unammineq kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut oqariarutta Nuuk ajugaassappat, taanna siulliuteriarutsigu, taanna qanoq inissisimatitsilissava? Nuuk ajugaassaguni. Taava apeqqutinngussaaq Nagdlunguakkunnut qanoq unamminerit inerneqarumaarnersoq. Taava tassani Nagdlunguamut unamminissaat semifinalinngortussaassaaq. Taava naligiiginnarneq qanoq isumaqassava Nuuk eqqarsaatigalugu? Naligiiginnarneq, Nuuk akissaqanngilaq naligiiginnarnissaminut, taava pissutigalugu Nagdlunguaq forspringeqarnerulissagami, tassa imaat siuarsimanerulissagami. Taava kisianni suli apeqqutaassaaq unamminissaat Nagdlunguamut. Tassa uani naligikkunik ajugaagunilluunniit Nagdlunguamut suli apeqqut semifinaliussaaq. Taava aamma unammisassaat Aqissiap inissisimanera, Aqissiaq nummer 3-tut inissisimagallarpoq. Aqissiaq uani unamminermi ajugaassagaluaruni, taava qanoq finale eqqarsaatigalugu qanoq inissisimalissavat? Periarfissaqarpoq suli uani unammineq ajugaagunikku aamma suli GSS-imoortussaapput, aamma taanna ajugaasariaqarpaat. Qularnanngitsumillu ukua qallunaataallugu mentalimikkut, taakku qatanngutigiit naasat eqqaassagaanni Kosmanikkut upperivaat, aamma qularinngilara holdiminnut sunniussimassagaat taanna upperissagaat suli finalimut anngussinnaallutik. Taamaammat una kampi ajugaasariaqarpaat aamma GSS-imut ajugaasariaqarput. Kisianni apeqqutaalissaaq, tamarmik fire pointeqalersinnaagamik Nagdlunguaq, NUK, taavalu Aqissiaq. Tassani måli apeqqutaalissapput. Taamaammat uani unamminermi tallimanik imaluunniit qulinik siuaraluarunik suli piniinnartussaapput, unammineq uninnavianngilaq dommeri naggataamik siggartinnagu. Unammersuartarnermi malittarisassat malissagaanni tassa tulleriiaarneqarput absolut apeqqutaalerumaarnersut, imminnut unammisimanerat taavalu isertitat, taakku tulleriiaarnerat nassuiaqqaalaartuuvoq. Suu. Uani holdit marluinnaallutik pointeqatigiittuunik indbyrdes zonemi apeqqutaassaaq, tassa imminut unammisimanerat. Taava uani pingasuunerat specialequtigigamiuk imminut tamarmik krydsaqarlutik ajugaaffigisussaagamik. Taamaalilluni oqartoqarsinnaanani ukua ukununnga ajugaanikuugamik matuanngutissapput. Kisianni imminut tamarmik ajugaaffiginikuugamik målit apeqqutaalissapput taakkunani indbyrdesimi. Taamaattumik qanorluunniit arlaat siuaraluaruni uniinnartussaanngilaq dommeri sikkarnera kingullermik naatinnagu. Taamaasilluni una unammineq aallartilersoq pissanganarsereernarpoq. Aputsiaq qujanaq taama nassuiaateqarsinnaagavit. Qujanaq. Taamatullu nassuiaasoqareermat aajuku unammisassat takusinnaavagut piareerluinnalerput unammineq. Neriussaagut ippassartut pissanganartigissasoq aamma ippassaq unammineq Nagdlunguaq aammalu Aqissiaq imminnut paarlakaagallutik siuartaqattaaramik nuannivissumik taamaalillutillu aamma naggaterpiaanut unammersuarlutik aajukualu tassa Nuup arsartussai takusinnaavagut tassa taakku ippassaq qasuersaarnikuupput. Aa, ippassaq unamminikuupput holdfællesskabimut taamaalillutik ilai qasuersaarnikuupput annertungaatsiartumik taamaalillutillu immaqa oqarsinnaavugut tassuuna eqqarsaatigigaanni Aqissiap ippassaq sakkortoorujussuarmik unamminikuunera uani unammineq naligiissappat qasujaassuserlu apeqqutaalissappat immaqa Nuummiut tassani iluaqutissaqalaarsinnaapput. Aajukualu tassa Aqissiap arsartussai takusinnaavagut. Taakkunanilu tassa maluginiaqqissavagut qatanngutigiit Akutaana Kreutzmann nummer 17-imik kiatilik aammalu nummer 34 Angutimmarik Kreutzmann. Ippassarlu aamma assut maluginiarparput målimiittuat Ilannguaq Stork Johansen aamma arsarluartorujussuaq aamma ullumikkut arsarluarsinnaaguni aamma apeqqutaangaatsiarsinnaavoq. Ippassaq tassa oqaatigisinnaavarput målimiittut apeqqutaasorujussuupput unammineq naallugu. Taava aajuku uani unamminermi aqutsisuusussat aqqutigisassaaleqinavianngillat Inar Petersen aamma Erni Johansen. Tassa aamma uani eqqarsaatigineqarsinnaasut ilagivaat unammineq sakkortoorujussuaq angusaqattaaffiusoq minutsit sekundit kingulliit tikillugit kikkut ajugaasuujumaarnissaat suli qulakkiivinneqanngitsoq naammassereernikuullugu. Unammineq kingulleq unammereerlutik ullumikkut unamminermi siullermi Aqissiaq unammisussanngorpoq. Timi sungiusarsimagaluartorluunniit tamatuminnga maluginninngitsoorsimassappat tupinnassaaq. Taavalu aamma isiginnaartut takusinnaassagunarsivaat Aqissiamik ilisarisimannilluartut. Tassa Inuuteq Silassen Dahl ippassaq toqqaannartumik aappaluttumik takutitsivigineqartoq ullumikkut arsarsinnaatitaavoq. Tassa imaappoq aappaluttumik imaluunniit tungujortumik nittaaviginninnerit toqqaannartumik anissitsinermi isumaqartut taakku pisimatillugit unammersuarnermut ataatsimiititaliaq nummer 9-mik kiateqarpoq Inuuteq Silassen Dahl. Taama pisoqarsimatillugu tassa unammersuarnermut ataatsimiititaliap nalilersortarpaa pisoruna qanoq sakkortutigisoq. Taava taamaasilluni aalajangiiffigineqartarluni unamminerup tulliani unammisitaanngikkallartoqassanersoq imaluunniit unammisinnaatilaassanersoq. Aqissiaq arsamik aallartitseqqaartuupput Qaqortumillu kiateqarlutik. Timersoqatigiiffik Nuuk qernertunik kiateqarput assersueqqaartillu. Tassa ullumikkut assersuipput tulallutik ippassaq taanna Aqissiarmiut misilinngilaat unamminermi tassa Akutaanerlu Angutimmarillu immikkut paarineqaannavipput unammineq naavillugu Nagdlunguamoornerminni. Angutimmarik Kreutzmann uani unamminermi siullersaalluni isertitsisuuvoq. Inissilluaqalu målimiittoq immaqa killormoortillugu oqarsinnaavugut. Suu tassa aamma Angutimmarik pikkoriffiisa ilaat aamma illuatungaani Nuuk isertitsivoq. Angutimmarik pikkoriffiisa ilaat timimi illuatungaanoortissinnarlugu arsaq timimi ueriartorfiata akianut arsaq inisseriasaqarsinnaasaramiuk taamaasilluni ataasianngeqaluni målimiittuusut akunnattoortittarnikuuai. Takussavarput una unammineq qanoq isaatitsiffiutigiumaarnersoq, unamminermi siullermi målerpassuarnik isaatitsiffiusumik Aqissiaq aamma Akuleriit unamminikuupput. Salik Larsen periarfissarsilluaraluarpoq kisianni aamma arsaq tigulluarpasinnginnamiuk. Aamma isikkoqarami. Tassa ukua unammisuusut tamarmik naligiinnarneq taakkununnga amigarpoq. Ja. Naligiinnarneq amigarpoq finalimut angunniarsinnaanissaq eqqarsaatigalugu. Taamaappoq. Taamaammat pissanganartorujussuuvoq una unammineq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Kutaani Kreutzmann. Tunuaninngaanniit ajattarneqarmat sakkortunerulaarsimasuuppat tamanna aamma minutsini marlunni anisilaanermik kinguneqarsimasinnaagaluarluni. Tassa ullumi unamminermi aallarteqqaarpoq Aqissiami målimiittup aappaa ippassaq eqqaasarpoq arsarluarnikuusoq Ilannguaq Stork Johansen aallarteqqaarnani ullumikkut målimiittup aappaa pingajuat. Pingajuat, suu, pingasunik målimiittoqaramik aallarteqqaartuuvoq. Immanuel Lennert målimiittoqartuuvoq. Periarfissarsiorput. Dommerit talit qullareerpaat taamaalillutik tassa amerlanngillat tunniussinissat Nuummut. Isertitseriangajaattariaqalissapput. Noah John isertitsivoq. Nuuk marloraartillugu. Ippassaq arlaliarlugu takuarput målerfigitikkaangamik, isertitsiffigitikkaangamik Aqissiarmiut sukkasuumik arsaq aallartinniarsaripallattarpaat. Aamma tamanna Nagdlunguamut unamminerminni målinik arlalipparujussuarneq unamminerup pissanganarsoruttorfiani pissarsitigeqattaarpaat. Nuuk Timmer Kreutzmann isertitseqqippoq. Inissilluaqalugu. Tassani assersuisut aammalu målimiittoq Nuummi immaqaluunniit isumaqatigiissutit uku kiap målisortaa assersussaneraat nakkutigilluartariaqarpaat. Angutimmagu aamma unitsinniarsarissagunikku. Aamma pingajussaanik. Naqqatigoqattaarpaa taanna maluginiagassaavoq Angutimmagu Kreutzmann isertitserialernermini. Taatsi qutsiartukkut sukkaqigami isertitseriartoqartillugu asseeriallaqqittarami. Aamma nunanut allanut unammisartuni unammeqatigisarlugulu ilisarisimaqqigamikku eqqartoreersimassaajunnarsivaat. Målmandsorleq suut tungaatigut isertitseriarfigineqartassanersoq. Erik Kleist Andersen isertitseriartoq asserneqarami. Nuuk periarfissarsioqqipput. Usaannguaq Ostermann Søholm aporami. Aina. Marlunnut nikiseriaannaanngitsunut aporami Usaannguaq Ostermann Søholm. Suu, Nuup isertitseriarniartarnissamini eqqarsaatigisariaqagaasa ilagisariaqassavaat ukua Aqissiap assersuisui qiterliit pingasut. Alfred Olufsen Lyberth, taavalu qatanngutigiit Akutaaneq aamma Angutimmarik Kreutzmann. Taakku qaangeruminaappasittorujussuupput, taamaattumik taakku una isuata tungaaniit pissereersoq sakanneqarpoq, taamaattumik suli minutsini marlunni anisinneqarnermi tamanna kinguneqartussaalluni. Aajuna Angutimmarik Kreutzmannip angumeriavikkamiuk. Tassa ullumikkut imaakkami inatsisit assersuisup nammineq paarisussaavaa attunnginnissaa. Aqqalu Sandgreen strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Iluatsillugulumi. Dommerit tamarmik pingasoraarput. Minutsi ataaseq sekundillu 50 suli. Nuuk ataatsimik amerlanerussaavoq. Uanilu takusinnaavarput målimiittoq anisippaat. Arsartorlu ataaseq isertillugu arfiniliuniassagamik saassussisut. Malik Rosing maannakkut isertinneqarpoq Angutimmarik Kreutzmannip anisimatinneqarnerani. Imaluunniit anisitaaqqanerani. Tassa naqqatigunngimmat. Ja. Taatsiaq Pum Villadsenip asserpaa. Aamma sakkortoorujussuannginnami. Suu. Una iserteriagaa akutaanerup qanoq sakkortusinnaatiginera najoqqutarissagaanni. Minutsit arfinillit ingerlareerput. Naligiingaatsiarniarunarput Karlo Lyberth isertitsivoq. Amerlanerunertik atorluarlugu isertitsipput sulilu sekundit 50-it aamma amerlanerujussaapput. Aamma målimiittuusoq anisikkallarlugu. Saassussinermut tunioraassinnaasoq arfinilinngorlutik. Maannakkut Aqissiarmiut periarfissarsiorput. Tigummimersorpaa Akutaanik Kreutzmannip målmandip suut tungaanut nikeriarumaarnissaa utaqqimaalaariarlugu. Uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. Aap, aamma atorluaqqippaat systemi una amerlanerussuteqarluni arlaat pinngitsoorani kisimiilertussaasarami. Taannalu uani aappassaani atorluarpaat Nuummiut. Naammatseqqippullu Angutimmarik Kreutzmann iseqqippoq. Bakkimullu tamatumuuna talerpimmut inissilluni. Inuuteq Silassen Dahl, suatungaaninngaanniit. Inissaqarluaqaluni. Isertitsivoq. Taama inissaqartigitilluni aamma itigajuittorujussuugami. Minutsit arfineq-pingasunngajak ingerlareersut tamarmik tallimaraarput. Taamatut ingerlaannarniarunik soorluuna ippassaq unnukkut aamma unamminertulli pissanganartigisumik. Unammisunik isiginnaarnialersugut. Neriussaagut tassa maannamut assersuisut suli tamarmik imatut aallartivittut oqaatigineqarsinnaanngillat tamarmik. Nalaatsornikkut taanna pivoq, arsaq nakkutiginermut kina sumut arpannersoq, Inuuteq Silassen Dahlip arajutsillugu, arpattut ilaat naaffigigamiuk. Qujanartumik dommerit aamma isigigamigit taamaammat nalilerpaat. Taamatut. Takusinnaavarput Suurut Kreutzmann assersuinermini siuartaqattaartoq Malik Kleist Andersenimut. Taanna tungaa Ulorianarfik itsinniarsaralugu. Immanuel Lennert. Uani unamminermi asseriakkamini annaassinerup annersaat naammassivaa. Sinaaniillu aamma. Larsen. Kaatsiaq Pum Villadsen eqquinnarlugu. Måli saavaninngaanniit. Utaqqimaaramiuk qanorpiaq iliuuseqarnissaa Taatsiap. Taanna utaqqiunaraluaramiuk Aqissiami sinaaniittup Salik Larsenip taamaammat akunnattoorluni, immaqa oqarsinnaavugut måleriarluarsinnaagaluani atorluanngitsooramiuk. Nuuk periarfissarsiorput. Imaanooq aappassaannik siullualaarpoq. Kutaaneq Angutimmarimut. Siulluaqalugulu. Tassa taakku avataaniit Nuuk tassami pissinnissaat arlaatigut qanoq iliuuseqarfigilaartariaqarpaat. Siuarfiginerullugit imaluunniit attornerullugit maannamut imatut akornusersorneqarpallaaratik qummut pisseriarlutik isertitseriartarami taamaammat ajornanngitsuaqqamik immaqa oqarsinnaavugut isertittarpaat. Taavalu aamma ila Angutimmarik Kreutzmann taamatut pissinnermini nammineq aalajangersinnaalerlugu, suatungaanut Inisseriassanerlugu. Ja. Unammisut naligiitsilerlugit Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Inuit pingasut inuuatsiarneq tikikkamikku inissaqalersillugu taamaalillugu sinaa. Aqqalu Sandgreen. Sukkasuut marluk. Imminnut malersuukkamik. Søren Kreutzmannip tamanna isumaqatiginngikkaluarpaa aajuna. Sakannaveersaaraluarpaa. Ja, sakannaveersaarlugu. Takujuminaakkunarami aamma dommerimut illuatungaaniikkami. Tassa strafferlutik isertitseriartussaassapput. Ja. Maani immaqa oqarsinnaavugut illuatungaaninngaanniit immaqa inissisimasuuguni dommeri takulluarnerusinnaagaluarpaa kisianni tassa illuatungaaniikkami. Aqqalu Sandgreen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Eqqarsaatigeqqinneqarsinnaavoq isertippaa kisianni aamma imaakkajuttarami, orlutinneqartup straffertussanngortinneqarnera. Ja. Taanna ilaatigut iligiit ilaasa eqqarsarnartoqartilaartarpaat. Taamaappoq. Inuuteq Silassen Dahl. Paatsiarpum Villadsenip tamanna asserluarpaa. Sinaaniit isertitseriartut assut Taatsip aallartilluarfigivai, taamaammat Maaqassiarmi eqqartulaarsinnaavaat soorunami 100% chanceiuppat soorlu aatsaannguaq friivilluni tigujuaannassavaat kisianni immaqa amerlanertigut uku maannamut isertut silataaninngaanneeramik. Aamma Maanooqqap taakkunngaanniit iluatsippaa. Aallartippoq. Maanna taava taanna atorluarsinnaavaa Taatsi Pum Villadsen, Taatsiaq Pum Villadsen uani unamminermi sinaatungaaniit taama assiilluaqattaartigissappat. Taava isuaniingaatsiartut taakku. Ja. Ingerlatiinneqartaarlugit arsap tigunissaanut taanna Nuuk atorsinnaalluarpaa. Ja, qeqqa matunerullugu. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Inissilluaqalugu aamma. Nuumminngaanniit asseeriartoq. Ja, isertitseriarnermini eqqortooramiuk Angutimmarik. 7-7, minutsit 13-ingajaat tassa. Nuannivissimik aallartipput. Aamma una nukkilingaatsiarpoq. Imminut Imaanuaq apuugamik. Lennert. Imaanuaq. Naamik. Imaanuaranngitsoq. Ja. Inuuteq Silassen Dahl. Ilummut pissingaatsiarami. Aap. Taatsilu aamma pissilluni. Aap. Taamaammat qujanartumik ingerlaqqissinnaavoq Inuuteq. Tassa taakku ingammik taamatut kontrami akulikitsunik pisartut pisserujussuartaramik isertitseriartut, taavalu aamma målmandi aamma pisseqataasarlutik ilaannikkut tassa pinngitsoorneqarsinnaanngillat taamatut aportoortarnerat. Eqqumaffigineqarpoq assut Karlo Lyberth. Aamma oqartarput. Nuuk periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Inissilluavillu, aana arriitsinnaarneq takussavarput. Imaanooqqap. Imaanooqqap. Ja. Tali appasingaatsiaramik. Utaqqimaarpasikkamiuk. Arsaq annaagaluarlugu Søren Kreutzmann. Nuuttuaqaluulu. Angutimmarik Kreutzmannip titarnerup killinganut. Qanormaa, nummer 1-imut, aat. Aap, Albert Adolfsen Lyberth. Taamaasillutik Aqissiarmiut målimik ataatsimik siuarsimalaalerput. Minutsit 15 siulliit naligiiffioqisut ingerlareerput. Sukkaqaat aamma ullumikkut minutsit. Tunniunnerloqattaarpaat. Nuup, Søren Kreutzmann. Sukkasuumik Aqissiarmiut. Målimiittumut takujuminaakkami. Ja. Una asseeriartoq, René Kleist Andersen angigami. Målimiittuusumik takujuminaalluni Søren Kreutzmann eqqarsarluarnermigut taakkununnga inissiivoq. Tassa nunatsinni taamatut assammissaq arsallaqqissuutit ilagivaat. Bruno Sandgreen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa uani immaqa oqarsinnaavugut unamminermi aalajangiisussat ilagilluinnagaat eqqaariarput kikkummita assersuinermut aallarteqqaassappat minutsit siulliit 16-it tamarmik suli iluamik assersuinerminni iluatsitsinngillat. Uani Nuup assersuinertik iluatsippaat titarnerup killinganut Aqissiarmiut tunniuteriaraluagaat pisarigamikku immaqa taama oqarsinnaavugut. Minutsit 13-it sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Nuuk periarfissarsiorpoq. Maanoq assersuaq arsarluarpoq. Lennart målimi. Pissanganarpoq. Kina isersimajumaarnersoq qanoq aalajangerniartarnera ippassaq arsarluaqisoq ussernartorsiornissagami, isersimateqqaassallugu. Aamma. Ilannguaq Stork Johansen. Ippassaq unamminermi tammapajaavat ila anisimavoq Immanuel Lennert. Ja. Ullumikkulli isersimaqqaartinneqarluni. Maannamut ajunngivissumik assigisaqattaarpoq. Procenti qaffasissorujussuup annaassiaqattaarneranut. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarsimavaa. Imaluunniit qaangerlugu tummarsimavoq. Taatsip piareersimalluarfigivaa taanna. Minutsit kingulliit Aqissiarmiut utaqqivallaanngitsooqattaaramik ingerlaannangajak isertitsereqattaaramik. Allannguerujussualersaannginnerlutik suli tamarmik team timeoutertortaqannginnamik. Akutaan Kreutzmann seeqquminik ataallugu arsaqattooramiuk sorianngilluinnarpaa pinngitsoorani dommeri siggartussaammat. Tassa arsaq seeqqut ataallugit tuppat. Taamatut attuisup unammisai arsamik aallartissanngortinneqartussaasarami. Aamma. Nuup arsaq annaavaat Aqissiarmiullu. Tamatumuuna eqqissivillutik. Angutimmarik Kreutzmann anisimagallartinneqarpoq. Aamma minutsit siulliit ilungersungaatsiarnikuugami. assersuinermilu saassussinermilu. Tamannami aamma målinik tallimanik pissarsissutigivaa. Inuusuttuartaat aamma torrallavillugu. Malik Rosing. Kisianni Aqissiarmiut isertitseriarniartarnerminni ataasiakkaarlutik. Ja. Arsaq ingerlassinnarlugu isertitseriarfissarsioqattaarput. Taanna immaqa Nuup assersuisuisa eqiingaffiginerusinnaagaluarpaat. Assersuisa, assersuilluni ajornannginnerpaasaraluarpoq taamaattoq assersussallugit. Bruno Sandgreen isertitsivoq. Taamaasilluni Nuuk quleraarpoq. Aqissiarmiut taqqanileraartut minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Muminnermi oqaloqateqalaarumaarpagut aasiit, tassa ullumi ullaap tungaa timersoqatigiit assammik arsartartut 4T-AAK ataatsimeersuarpoq. Siulersuisuni taanngorput aamma ileqqorooq ataatsimeersuarnermi kattuffiup suliniutissaa tulliuttut aalajangersorneqartarlutik. Tamanna pillugu siulittaasoq Carsten Olsen oqaloqatigilaarumaarparput. Nummer 39. Hvad siger vi? Kaaleeraq Pavia Lyberth. Isertitsimmat Aqissiaq målinik marlunnik siuarsimalerluni maanna aamma sukkasuumik saassussivoq, aamma Kaaleeraq. Tamatumuuna Paatsiaq Pung Villadsenip asserluarpaa. Ajunngivissumik kontraluarput. Nuup uku arsat katattagai, annaasartagai amerlagami saassussinerminni. Aamma oqaloqatigiissutigilaartariaqaraluarpaat qanorpiaq taakku akilisinnissaat, tassami suli. Suu. Team timeoutertoqanngilaq, pisariaqarsinnaagunaraluarpoq. Uku annaasat eqqarsaatigalugit arlaannik iliuuseqalaarnissaq. Takusinnaavarput uani saassussinermi illuatungaannaaniippoq tamarmik. Paani tamaat tunnginnamikku. Aqissiarmiunut ajornanngitsumik assersuisoqarsinnaavoq. Katersuuteqqigami Nuummiut. Inuuteq Silassen Daalip sassarfigillualaavippaa. Aajuna arsaq inortoqqalaalaaginnarlugu. Taamaappoq. Aqissiami mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 13. Henrik Jensen. Ullup periarfissarsioqqilerpoq. Arsaq anivoq. Suut eqqartukkatsi taakku arlaqaalupput Nuup arsat annaasai. Team timeouterluni qanoq iluarseriarneqarsinnaanersoq. Eqqartornissaannut piffissanngooqqavoq. Imaassinnaavoq målinik pingasunik kinguaqqalissagunik. Taanna team timeoutimut allagartaq dommerinut tunniukkaat. Kingusinnaarfigiallakkamiuk taamaattumik mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik kinguneqartitsissumiffigineqaatigivaa Simon Hysholtip. Aqissiarmiut periarfissarsioqqipput. Nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu iserteriarmagu taanna Taatsiaq Pung Villadsenip ajornartorsiutigivallaanngilaa. Sassarfigineqaraangamik Nuummiut arsap ingerlateqqinniarnera akunnattuussutigillattaavaat. Pitsaasinnaagaluarpoq tassa team timeoutilaarluni. Minutsit arfinillit kingulliit qanoq ukua eqqartoriikkagut iluarsisinnaanerlugit eqqartulaarlugu. Ingammillu aamma uku. Maanoq ajornaqaaq. Ingammillu ukua minutsit kingullerni iserteriartakkatik qassit iluatsinngitsoortut eqqartulaassallugit. Assut målimiittut arsarluarput maannamut. Tassa taanna eqqaasarput. Team timeout. Isikkoqarsinnaavoq maanngaanniit. Suu. Iluaqutaasinnaasoq. Arlaartaq Tom Ostermann Søholmip tiguaa. Aamma peqqutaaginnalerpoq qaqugu tunniukkumaarneq, namminneq arsartigunikku ilimanarpoq. Qularnanngilaq. Uani minutsit kingulliit ajunngivissumik assersueqattaaraluarput. Uani Søren Kreutzmann. Qattartillutik. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Team timeout. Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq. Takkus misileqqilaartigu. Uangaan. Noah. Tripleqattaarasi ila ingerlaartilaarsiuk, presseriarlutit siumut ingerlateqqikkussiuk sussuinnassuartut ammassooq. Inuutit tungaanut saassussinerulaaritsi. To tungaanut. Ila. Hej, aamma qimmassaatit. Piareeqqanerulaarlutit aamma kanornerullugu. Hej. Uaniiginnassatit backkrydsi misilissavarput. Backkrydс. Aamma, aamma, positiv. Illuatungaaniissaaq. Iuanissaati, malillugu backkrydssissagut. Tulassaanga. Siullermik aappaa. Aappaa. Aappassaa. Aappassaa. Hej. Forsvarimi ajunngilaq. Lidt mere aggressivitet. Tassa taakku eqqaasagut saassussinermi. Sivikitsuararsuarmik assersuinertik eqqaavaat taanna ajunnginnami minutsini kingullerni forsvari. Kisianni ukua saassussinerminni arsaq katattagaat Aqissiarmiut eqqartoreersimarpalukkamikku tripleraangata saaminni arsaq peeriartassallugu taannalu iluatseqattaarpaat. Tassa natermut arsaq tutseqattaarlugu pisoqassappat assersuisut saannguanni. Taava tassa taanna uku taama assersuillaqqitsigisut saavanni taamaasiussagaanni arsaartinnissaq aaneralaarsuugami. Kisianni aamma imminnut sammeqqajaangajak-kamik. Ja. Timeouternerminni Nuumminngaanneersut aajuna, arsaq tigumminngikkaluaraa tallimanik atutarrassimagunaramiuk. Ja. Inuuteq Silassen Daalip taamaattumik minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nuup angummanniassagun taanna atorluarniarsariaqarpaat. Kisiannili aamma aportaallutik. Suli periarfissavinngunngitsoq Noah Johnip iserteriaramiuk. Akutaanerup misilittagaqarluarami assersuinermi taanna akupallappaa taama oqarsinnaavut. Iligiinni arlalinni taanna takullattaavarput. Una immaqa aamma unamminertigut misilittakkat ikikkamik nunatsinni tassani, unamminerit ukiup ingerlanerani amerlaneq ajoramik. Taamaattumik utaqqisinnaassuseq. Ja. Taanna annikittarpoq. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Suli minutsi inulaarlugu sivisussuseqartumik Aqissiaq arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq. Sekundit ingerlanissaat. Taanna anguniannguatsiarpaat. Frikast. Arsaq nalunaaqutaq unitseqquneqartoq suli unitsinneqanngilaq arajutsivaat. Suli nalunaaqutaq ingerlavoq. Ja. Dommeri ussersoreerpoq nalunaaqutaq unitsinneqassasoq. Suli ingerlavoq. Sekunderpassuit. Aqissiamut iluaqutaaginnariaannaavoq una. Ja. Sekundilersuut minutsini nakkutilliisut dommerip ussersornera arajutsigamikku immaqa pappiaqqat nakkutiginermut. Sukkaqigami. René Eriksen Petersen. Sukkaniinneq atorluarlugu aajuna arriitsinnaarneq takussavarput. Inissilluarlugu arsaq. Nuuk 12-eraartillugu Aqissiaq suli siuaqqavoq 13-eraaqqalluni. Aqissiarmiut tamakkereernikuupput. Taakkua sekundit ilassutigineqanngillat, ja, piffissami nakkutilliisut arajutsisaat. Asserlu tuippaa Nuummi målimiittup. Aamma Aqissiap aatsaannaq tassami Angutimmarik Kreutzmann piserteriagaa ajunngilaq. Ja. Målimiittoruna isertitseriarfigisaa aamma pikkoreqisoq. Ja. Kisianni taanna minutsit ilaatigut marlulluunniit angullugit kinguaaterusaarluni periarfissarsiorsinnaanerit takukunanngilagut uani unamminermi. Angutimmarik Kreutzmann arfinilissaa isertitsivoq. Atorluarpaa tikinneqannginnini illuatungaaniilli. Aamma takoqqaaramiuk, ja, målmandsuaq tungaanut nikeriassanersoq. Aamma illuatungaaniilli arsaq ingerlaterujoorlugu tikinneqanngivikkami. Tamarmik isiginnaaginnaramikku atorluavippaa. Malik Kleist Andersen. Sivikitsuararsuuvoq. Ja. Minutsi ataasiuinnartoq muminnissamut. Muminnermi siuaqqalaarneq eqqarsartaatsikkut aamma isumalerujussuusinnaasarami. Taamaasilluni immaqa eqqarsartaatsikkut Nuup iligiittut imminut kiviallaatigisinnaasai naligiinnalissagunik muminneq sioqqullugu. Sekundit 20 suli muminnissamut. Aarimmi. Ajunngivissumik aamma Malik Kleist Andersen. Aqissiarmiut siuarfiginngitsooramikkit. Periarfissaqarpulli Aqissiaq suli sekundit arfineq-pingasut. Toqqaannartumik isertitseriartussaassapput Aqissiarmiut. Dommerip sikkajaarnini utoqqatsissutigaaa tallini kiviallakkamiuk. Arsap sumut apuukkumaarnissaa utaqqilluarpallaarnagu. Sinaaniittut qulaassinnaarpasippai. Aammalumi. Aammalumi torrallagillugu. Toqqaannartumik isertippaa Akutaana Kreutzmann. Torrallaavillugu. Taamaalilluni muminnermi Aqissiaq siuarpoq 15-eraarluni. Aajuna. Arriitsinnaani aana. Aamma takuarput isigaata aappaa natertussimaannarpoq. Ja. Qangattanngilaq taamaalilluni isertitsinera aamma atortussaatinneqarluni. Taamaappoq. Tassa unammineq. Siornatigut Mikkel Hansenertut tamakku taasaraluaramikkit 2018-imi kingorna Minik Dahl Høeghertut, ja, tamakku taasalernautsigilaa. Taamaappoq. Ja, ja. Tassa unammineq pissanganarluinnartoq, nuannerluinnartoq malinnaaffigaarput. Aqissiaq Maniitsumeersut 15-eraaqqallutik siuaqqapput. Nuuk 14-eraaqqallutik kinguaqqasut pissanganarluinnarpoq immikkoortup aappaani qanoq ingerlajumaarnersut. Maannalu unillatsialaannguarluta apersuineq ingerlatissavarput. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.